ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنكملوا la série 2 اولا غنديروا التتمة ديال la série 2. ما عرفتش واش غنقدروا نكملوا في هاد la vidéo ولا لا. المهم نبداو على بركة الله مع l'exercice 14. On considère la fonction f définie sur R par f de x est égal à x à la puissance 3 plus ax au carré moins 3 si x inférieur ou égal à 1 est égal à ax plus b si x entre 1 et 2 et est égal à ax au carré plus 2 sur 3x moins 2 si x supérieur strictement à 2. Alors, شنو عطاونا في la question? Déterminer a et b pour que f soit continue sur R. Alors, نبداو على بركة الله l'exercice 14. L'exercice 14. Alors, شنو طلبوا منا? Déterminer A et B pour que F il soit continu sur R. خاصنا نديتيرمينيو A et B pour que F soit continu sur R. Alors, باش تكون F continue sur R, alors عندها expression dans chaque intervalle. Alors, خاصنا étudier la continuité ديال F sur chaque intervalle. هنا x inférieur ou égal à 1, يعني x appartient à l'intervalle moins l'infini 1 fermé. هنا ou égal. هنا x appartient à l'intervalle 1, 2, ouvert. X appartient à l'intervalle 2, fermé, égal, plus l'infini. Alors, خاصنا étudier la continuité de f dans chaque intervalle من هاد les intervalles اللي عندنا هنا. Alors, نبداو على بركة الله. مثلا نسميو هادي f1 de x، هادي f2 de x، غير باش نفرقو بيناتهم. هادي f3 de x. Alors, على بركة الله، on a f1 de x est égal à x à la puissance 3 plus ax au carré moins 3 est une polynôme. Donc, f1 de x est continu, عفوا، f1 est continu sur R. En particulier sur l'intervalle اللي عندنا هنا moins l'infini 1 fermé. Alors, et on a f2 de x est égal à ax plus b. Aussi, c'est une polynôme, donc راه continue. Donc, f2 est continu, est continu sur R, car elle est une polynôme. Oh, car c'est une polynôme. En particulier, il est continu sur l'intervalle 1, 2. Et on a f3 de x est égal à ax au carré plus 2 sur 3x moins 2. هذه غتكون continue sur domaine de définition ديالها. Alors, domaine de définition ديالها شنو هو? Domaine de définition de f de 3, x appartient à R tel que خاص يكون عندنا المقام différent à 0, tel que 3x moins 2 différent de 0. Alors, شنو غتعطينا? X appartient à R, alors x غنجيبو 2 هنا غتبقى 2، غتغير لها le signe، غنجيبو 3, donc x différent de 2 sur 3. Alors, domaine de définition de f de 3 est égal à moins l'infini 2 sur 3 ouvert union 2 sur 3 plus l'infini ouvert. Donc f3 de x est continu sur moins l'infini 2 sur 3 union 2 sur 3 plus l'infini, car هادشي هذا اللي عندنا. En particulier, عندنا l'intervalle 2 plus l'infini inclus في هذا le domaine de définition. Alors, en particulier, راها continue, f de 3 est continue sur 2 plus l'infini. Alors, عندنا f continue sur هاد l'intervalle, continue sur. 1 2, continue sur 2 plus l'infini. ولكن هنا عندنا 1 moins, هنا عندنا 1 plus, donc خاصنا نيتوديو la continuité ديالها في 1. هنا عاوتاني عندنا 2 ouvert, 2 moins, هنا 2 plus, donc خاصنا نيتوديو la continuité ديالها في 1 و في 2 عاد باش نقدروا نقولوا انها continue sur R. Alors نبداو على بركه الله. غادي نتعاملوا على اساس انها continue في 1, continue في 2 باش نديتيرمينيو a et b, حيت باش تكون la fonction ديالنا continue sur R راه ضروري خاصها تكون continue en 1 et continue en 2. Alors نبداو على بركه الله. Alors اول حاجه غادي نديرو غنحسبوا la limite de x tend vers 1 moins de f1 de x, parce que عندنا 1 moins, l'expression ديالها جات في f1 de x, est égal à la limite de x tend vers 1 moins de x à la puissance 3 plus ax au carré moins 3. Donc, إلا جينا نعوضو شنو غنلقاو؟ 1 à la puissance 3, c'est 1, plus ax au carré, 1 au carré, c'est 1, plus a moins 3. Donc شنو تعطينا؟ 1 moins 2. اول حاجه بعدا نحسبو f de 1. Alors f de 1 فين غنحسبوها؟ نحسبوها هنا في هاد l'expression هذا، حيت عندنا في l'intervalle، حيت عندنا x appartient à l'intervalle moins l'infini 1 fermé، عندنا هنا inférieur ou égal, donc هنا فين غنحسبوها. Alors الا جينا نحسبو l'image de 1, 1 à la puissance 3, c'est 1, plus a fois 1, c'est a, moins 3, 1 moins 3, c'est moins 2, alors 1 moins 2. Donc la limite de x tend vers 1 moins de f1 de x est égal à 1 moins 2. Alors غادي نخلوها نديرو حتى هادي نكادريوها. Alors نحسبو la limite de x tend vers 1 plus, 1 plus عندنا في f2 de x, de f2 de x est égal à la limite de x tend vers 1 plus de ax plus b, عفوا، ax plus b est égal. Alors إلا جينا نعوضو شنو غنلقاو؟ A fois 1, c'est a, plus b. Alors نكملو هنا. Alors نديرو بعدا شنو لقينا؟ La limite في x tend vers 1 moins de f1 de x لقيناها هي 2 moins a، ياك؟ داكشي اللي لقينا؟ Non, a moins 2 اللي لقينا، a moins 2. Alors غادي نخلوها، نكملو هنا. شنو لقينا؟ لقينا la limite de x tend vers 1, la limite de x tend vers 1 plus de f de x شنو كتساوي؟ A plus b, a plus b. Alors, pour que soit f continue sur 1, il faut que la limite de x tend vers 1 moins de f de x est égale à la limite de x tend vers 1 plus de f de x est égale à f de 1. Alors, pour que f soit continue sur hors 1, il faut que la limite de x tend vers 1 moins est égale de f de x est égal à la limite de x tend vers 1 plus de f de x est égal à f de 1. Alors كما كنا حسبنا f de 1، شحال خرجت لينا؟ هي a moins 2، هي نفسها la limite de x tend vers 1 moins. Donc نعاودو كل حاجه ب l'expression ديالها. Donc a moins 2 est égal à a plus b. Donc غنديتيرمينيو b. الا جبنا هنا a غتمشي 0, a moins a, 0, donc b est égal à moins 2. Alors هنا لقينا b, mais pour que f soit continue sur R كامله راه خاصها تكون continue حتى en 2. Alors غندرسو la continuité en 2 moins et en 2 plus. Alors la limite de x tend vers 2, 2 moins de f. Alors 2 moins فين غنحسبوها؟ غنحسبوها في هاد l'expression الثاني ديال f2 de x, ax plus b. علاش؟ حيت عندنا x appartient à l'intervalle 1 2, donc هنا فين نقدروا نحسبوا 2 moins, la limite de 2 moins. Donc de f2 de x est égal à la limite de x tend vers 2 moins de ax plus b. Donc شنو غتعطينا؟ هي 2a plus b. Alors نحسبوا f de 2 هو الاول. عندنا هنايا عندنا x supérieur ou égal à 2، يعني راه 2 ممكن نحسبوا l'image ديالها هنا. Donc الا جينا نحسبوا l'image de 2 شحال تعطينا؟ نحسبوها هنا بعدا. F de 2 est égal. A fois 2 au carré هي 4A plus 2. 2 fois 3, c'est 6, moins 2, c'est 4. هي 4A plus 2 sur 4. Alors, نحسبوا la limite de x tend vers 2 plus. Alors 2 plus هنا نحسبوها في هاد l'expression ديال de f3 de x. شنو تعطينا؟ La limite de x tend vers 2 plus de ax au carré plus 2, عفوا, sur 3x moins 2. Alors إلا جينا نعوضو شنو غنلقاو؟ 2 au carré, c'est 4, 4 fois a plus 2 sur 3 fois 2, c'est 6, 6 moins 2, c'est 4. Donc هي نفسها f de 2. Alors, pour que f soit continu sur 2, il faut que la limite de 2 moins de f de x est égale à la limite de 2 plus de f de x. Alors, pour que f soit continu en 2, il faut que la limite de x tend vers 2 moins de f de x est égale à la limite de x tend vers 2 plus de f de x est égal à f de 2. F de 2 هي نفسها la limite de x tend vers 2 plus, donc راه نفس الشيء. Alors غنعوضو ب l'expression, donc 2a plus b est égal à 4a plus 2 sur 4. Alors نكملو هنا حسن. Alors عندنا 2a plus b est égal à 4a plus 2 sur 4. Alors في l'expression الاول شنو جبدنا؟ جبدنا b. Alors دابا خصنا نقلبوا على a. A عندنا دابا هنا هو l'inconnue اللي كنقلبوا عليه, d'accord? Alors غنعوضو b ب la valeur ديالها, donc 2a moins 2 est égal à 4a plus 2 sur 4. Alors غنجيبو 4 لهاد الجهه، شنو غتبقى عندنا؟ غتولي ضرب، تولي 4 facteur de 2a moins 2 est égal à 4a plus 2. Alors, غنشرو 4 fois 2, c'est 8. 8a moins 2 fois 4, c'est 8, est égal à 4a plus 2. Donc نجيبو 4a لهنا ونجيبو 8 لهنا. Alors هي 8a moins 4a est égal à 8 plus 2. Donc شنو تعطينا؟ 8a moins 4a, c'est 4a, est égal à 8 plus 2, c'est 10. Donc a est égal à 10 sur 4. Alors هذه هي la valeur de a. Alors هنا نقدروا نختزلو, donc a est égal à 5 sur 2. Alors هنا غنكونو déterminé a et b pour que f soit continu sur R. Alors la valeur de b نديرو, alors conclusion في الاخر, b est égal à moins 2 et a est égal à 5 sur 2. Pour que f soit continu sur R. Alors ننتقلوا l'exercice 15. اللي ما فهمش شي حاجه في هذا l'exercice يقدر يخليها لنا في commentaire. Alors ننتقلوا l'exercice 15. Exercice 15, donc شنو طلبوا منا في هذا l'exercice? Montrer que l'équation x à la puissance 3 moins 3x plus 1 est égal à 0 admet une solution unique dans l'intervalle 0, 1. Alors, pour montrer qu'une fonction admet une unique solution, شنو كنديرو؟ كنديرو TVI. Alors نشرحها لكم قبل ما نبداو l'exercice. شنو هي TVI؟ هي théorème des valeurs intermédiaires. يعني امتى كنستعملوا هاد ال théorème هادي؟ باش نبينوا ان شي équation راه عندها une unique solution، عفوا، ولا au moins une solution dans واحد l'intervalle. Alors امتى كنقولوها؟ Alors on dit que f de x est égal à k واحد nombre qui appartient à R، يعني en général, admet au moins une solution، يعني على الاقل عندها واحد solution، على الاقل عندها واحد solution. يقدر يكون عندها جوج، ثلاثه في هذاك l'intervalle، ولكن على الاقل المهم عندها واحد solution. Admet au moins une solution dans, par exemple نقولوا dans l'intervalle AB, dans AB si et seulement si، يعني الا كان عندنا هاد ال condition هذا اللي غنقولوا, si et seulement si f. est continue sur AB, عفوا, fermée sur AB et F, عفوا, et K compris entre F de A et F de B. يعني par exemple هذه ال cas en général, ال cas ال particulier مثلا الا كان عندنا هاد k هو zéro, par exemple عندنا f de x est égal à zéro, يعني خاصنا نبينوها بلي admet au moins une solution. كنبينو بلي f راها continue sur l'intervalle ديالنا اللي غيعطونا, وكنبينو يكفي اننا نحسبو f de a et f de b. الا لقينا f de a fois f de b inférieur à 0, راه هادشي كيعني بان 0 راه appartient à l'image de AB. علاش appartient à l'image de l'intervalle AB؟ علاش؟ لانه f de a fois f de b راه inférieur à 0, يعني وحده négative وحده positive. شي حاجه اللي négative وشي حاجه اللي positive راه ضروري ما غيكون 0 وسط منهم, d'accord؟ Alors نتمنى تكونوا فهمتوها. Et on dit que f de x est égal à k admet une unique solution dans AB, par exemple, dans l'intervalle AB, si et seulement si, non, si et seulement si f est continu sur AB fermé et K compris entre f de A et f de B et شنو هو الشرط اللي زايد على au moins une solution؟ Et en plus f est strictement monotone sur A B, هنا fermé, عفوا. Alors نمشيو l'exercice باش تفهموا اكثر. Montrer que l'équation x à la puissance 3 moins 3x plus 1 est égal à 0 admet une solution unique dans l'intervalle 0, 1. Alors, une solution unique. Donc, شنو خاصنا نبينو؟ هاد les trois conditions. Donc, l'équation عندنا شنو هي بعدا؟ X à la puissance 3 moins 3x plus 1 est égal à 0. Donc, هاد 0 هذا هو اللي كيلعب لنا الدور ديال k. Donc, هاد 0 هو اللي كيلعب لنا الدور ديال k هنايا. Alors, نبداو على بركة الله. Alors, on a, par exemple نسميوها f de x est égal, on a f est une polynôme, alors elle est continue sur R, en particulier sur 0, 1. Alors قبل ما نبينو بلي zéro راه compris entre f de a et f de b, نمشيو نشوفو واش strictement monotone. Alors غادي نديرو dérivée de f, f prime de x, x à la puissance 3, dérivée ديالو هو 3 x au carré. Dérivée ديال x à la puissance n شنو هو؟ هو n fois x à la puissance n moins 1, donc نفس الحاجه. Moins 3 x, dérivée de x, 1, donc moins 3. شنو تعطينا؟ 3 facteur de x au carré moins 1 est égal à 3 facteur de x moins 1 facteur de x plus 1. Alors فين كتنعدم لينا هاد ال fonction هادي؟ كتنعدم لينا في 1 و في moins 1. Donc نجيو نشوفو باش نعرفو ال dérivée ديالنا واش positive ou négative. Moins l'infini, plus l'infini. Alors x moins 1 كتنعدم لينا في 1, بعدا نجيو هنا 0 كتنعدم لينا في 1, x plus 1 كتنعدم لينا في moins 1. Donc x moins 1, x plus 1, x plus 1 facteur de x moins 1. Donc x moins 1 كتنعدم لينا في 1, x plus 1 كتنعدم لينا في moins 1. Donc هادشي راه كلشي عارفينو. Alors هنا le signe de a, c'est positif, donc هنا plus, moins, plus, moins. Alors moins fois moins, c'est plus, le moins fois le plus, c'est le moins fois le plus, c'est moins, plus fois plus, c'est plus. Alors من l'intervalle 0 1 كيفاش دايره عندنا هاد ال fonction هادي؟ Négative. Strictement négatif. Alors, f est strictement عفوا strictement décroissant sur 0 1. Alors نمشيو نحسبوا l'image de f, عفوا l'image de 0 et l'image de 1. Alors on a f est décroissante, donc راه f de 0 1 شنو غتولي؟ F de 1 غيتقلب الترتيب parce qu'on a f est décroissante, f de 1, f de 0. Donc f de 1 شنو غيعطينا؟ فين هي fonction ديالنا؟ 1 la puissance 3, c'est 1, moins 3, c'est moins 2, moins 2 plus 1, c'est moins 1. F de 0, 0 à la puissance 3, c'est 0, moins 3 fois 0, c'est 0, donc 1, moins 1, 1. Alors 0 appartient à l'image moins 1 1. Donc هذه راه كنديرها واضحه. Donc d'après TVI, théorème des valeurs intermédiaires, on a f de x qui est égal à x à la puissance 3 moins 3x plus 1 est égal à 0 admet une unique solution notée par exemple alpha qui appartient à l'intervalle 0, 1. L'exercice 6. Soit la fonction f de x est égale à x à la puissance 3 plus x plus 1. Montrer que f de x est égal à 0 admet une unique solution sur l'intervalle moins 1, 0. Alors, نبداو على بركة الله نفس les conditions. كنظن دابا راه كلشي فهم TVI. Donc عندنا f de x est égal x à la puissance 3 plus x plus 1. Donc قالت لنا montrer que f de x est égal à 0. Donc اللي كيلعب الدور ديال k في هاد ال fonction هادي هو 0. Alors f est continue sur R, en particulier sur l'intervalle moins 1, 0, car f est une polynôme. Alors, نحسبو dérivée f prime de x quoi égal 3x au carré plus 1. X au carré est strictement positif, fois 3, il reste positif, plus 1 reste strictement positif. D'où f est strictement croissante. Alors, نحسبو l'image de moins 1 et 0. F de moins 1 quoi égal moins 1 à la puissance 3, c'est moins 1, plus moins 1, moins 1, moins 1, c'est moins 2, plus 1, c'est moins 1. Et l'image de f de 0 quoi égal 0 à la puissance 3, c'est 0, plus 0, 0, plus 1, c'est 1. Donc, f de moins 1 fois f de 0 est inférieur à 0 parce que هذه راه inférieur à 0 وهذه راها positif. Donc f moins 1 fois f de 0, f de moins 1 fois f de 0 est inférieur à 0. Alors 0 appartient à l'image de l'intervalle moins 1, 0. D'où, d'après TVI, f de x est égal à 0 admet une unique solution dans l'intervalle moins 1, 0. Alors نوقفوا هنايا نكملوا في la vidéo الجاي ان شاء الله. نتمنى كلشي يكون فهم la théorème des valeurs intermédiaires. اللي ما فهمش شي حاجه خليها لنا في commentaire وما تنساوش تدعمونا بالاشتراك وب les likes ديالكم والله يوفق الجميع ان شاء الله.